Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Oui. Hervé, koman i lé ? Ben, sa va. Sa va ? I fé noir, i fé noir. Ouais, i fé noir. Ben, sé livèr ki aprosh, hein. Ah bon, livèr. Ah oui, ben, nou lé an plin dedan la, non ? Livèr austral. Livèr austral, ouais, ouais. Kanal Austral. Kanal Austral, livèr austral. Sé lé gayar. Tu vois, Kanal Austral, ça a une importance, hein. Ouais, ouais. Marie osi lé avèk nou, Auréline osi lé avèk nou. Koman sa va, Marie ? Oui, sa va. Sa va ? Sa va, sa va. É mi profit, mi néna in ti trik a dir, hein. Mi remèrsi Marie-Thérèse de la Plaine des Cafres, 23e, sé ma fleuriste. Dakor, la. Sé li la amenn flèr zordi ? Non, sé moin, sé moin, mi sa ashté avèk èl. Ah bon ? Oui. La proshèn foi, ou di ali konmsa, donn aou, hein. Mé non, la donn amoin dé, troi. Ah, i fé dé pri dési a shak foi. Ah, ben, si. Remèrsi bokou alor, hein. Ben, mèrsi Marie-Thérèse. Donk, si Kanal Austral lé fleuri se soir, sé gras a èl. Oui. Ah oui. Apré, moin, di amoin kan i pas dési la télé, mi di, t'inquiète pas, ma di, kan va pasé, moin. Hein, eh ben, là, eh ben, justement, ben, c'est toi qui as fait cette invitation de cuisine. Dakor, alor. Moi, je suis heureux de voir qu'il y a, ouais, il va y avoir du maloya ce soir. René Paul, lot koté, René Paul Eliara. Koman i lé, René Paul ? Ok, sa va. Eh, in plézir d'èt la aswar, hein. In plézir. Eh, dé troi zour, i yèm anou, oui. Ah. Mi yèm aou osi. Akoz i yèm anou ? Tos ta mèr, ben, oté, hein, la vi aou, apré, tèni kou, maloya, séga, kabalèr. Oui. Aswar, nou bann kabalèr. Ah, aswar, nou avèk tout bann kabalèr la, aswar. Artis la, hein. Aswar, sa gingn dofé la. Bann dalon. Aswar, nou la ansanm, ansanm. Ansanm, ansanm, hein. Ah ben, néna in moun nou koné bien osi. Ah oui, bonsoir, bonsoir. Ma fé in très. Ou la fé in très ? Oui. Ou la fé dé. Oui, dé. Ah, dé, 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 dé. In é dé. Lé bon, la, li la bien, li la bien. Oui, shant in ti kou aswar la, séga. Ah, lé bon, hein, lé bien, koman ? An zindien. Zindien. Ah bon, lé mèk la flèsh. É ou sa fé kui manzé aswar, hein, manzé, manzé. Ah, ou fé kui manzé pou nou aswar la ? Ah, moin sa fé kui manzé aswar, oui. Talèr, ou di anou kosa ou fé kui. Oui, talèr. Pa tout de suite, omoin, bann moun la i koné pa. Non, non, talèr, talèr. Talèr, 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 hein. É néna in mo ke Hervé i koné pa, talèr. Talèr, si. Talèr, talèr. Sé le pli zoli mo ke mi koné dan la lang kréol. Ah bon, talèr. Oui, pli tar. Talèr, talèr. Ou koné sa, ou ? Talèr, talèr, astèr mi avien. Talèr, astèr mi avien. Ou konpran ? Talèr, astèr mi avien. Bob Solo, kado tièd, mamit, koi. É ou sa fé la mizik in pé, ah oui, in ti mizik aswar pou toi, moin, oui. Gitar aswar ? Ah oui, ti gitar. Eh, ouais, nou gingn in ti sèn konm la fé aswar. Pa vré ? Ben, si la pli i tonm pa, parske le tan lé in pé gri, hein. Ah oui, non, mi pans pa. Si le tan lé bon, la, nou gingn in ti pé sèn. Non, na pa de pli se soir. Mé la, ou vien fé la mizik, ou amenn out madam pou tout zinstriman. La, li donn aou, li donn aou zinstriman pou. Mé oui, oui, mé an mèm tan, i fé lé misk. I fé lé misk. Donk, sé bon. Hein, dakor, la. Eh, li la pa pèr, li, parske madam la gro misk, la. Ah non, bah non, bah pas du tout, la preuve, tiens. Mé bon, néna madam osi lot koté laba. Hein ? Mé, ah, ou rès kashèt dan le koin ? Eh, ah, ou kosa fé, ou shant in ti pé osi tanzantan ? Koman ? Shant in ti pé ? Non, mi akonpagn. Ou akonpagn. Ou akonpagn par le kèr. Hein ? Oui. É koi, bann la ki shant défoi, néna pi fé le kèr dèrièr. Oui. Ah, ou fé pa le kèr, ou ? Non, ah, ou sé avèk le kèr. Avèk le kèr. Oui. É néna zoignon pli isi. Hein, na pli isi. Mé bon, alor. Marie port roulèr, Marie la. Hein ? Marie port roulèr, gard. Marie port roulèr. Marie port roulèr. Ma zamé vi Marie port roulèr. Marie, roulèr la pli gran ke ou. Ben oui. Hein, ou port roulèr. Ben, mi port, ben, la di ma poin la fors. Mi di, oté, tout sa, boug la, mé la, fièr, la, bann ti moun. É madam konm ou la donn roulèr la pou porté. Zisteman. Hein, oté. Mé bon, mé la, sa talèr, alor, néna in roulèr, lot néna in kayanm dan la min. É néna, ah, moin, la de ri. La de ri. Eh, i vé dir ke sa fé maloya, sa fé maloya, ouais, in pé de bas. Ou sa fé in pé de bas se soir, hein ? Ou fé in pé osi. Ah, osi, fé in ti pé se soir, hein ? Ah, mé bon, alor, ok. Ah oui. Eh, mé bon, alor, ok. Oui. Nou va organiz sa, alor. Mi lès azot rantré. Hein, René Paul, mi lès azot rantré. Sa fé lafèr pou moin, la. Sa fé. Na di bravo, na mèt anlèr. Kanal Austral, Piment TV. Lanbians la kaz, la kui manzé. Tout la fami, lanbians voizin, la, la, aswar nou, hein. Lé bon, lé bon, sa, ou koné pa sa, la, ou ? Eh, ou la doné osi dé trik a porté, koi. Ben, pi i di, mé, é ton rin, é ton rin, i pans a ton rin ? I pans pa a moin, mé le problèm, i di, sé le kari, sa. Ah, sa, sé le kari, alor. Eh ben, i néna omoin 50 kilo. Sé pou sa k'on t'a doné le kari, parske i fo trouv dé jan responsab pou doné le kari. Ben ouais. Je sais pas ce que c'est, mais c'est lourd, hein. I pèz pli lour ke ou. I pèz pli lour ke papa. Oui. Là, je suis sûr qu'on va bien manger ce soir, moi. D'accord, alors, ok. Bon, ah là là, la nos. Ében, bonjour azot tout é bienvenue comme d'habitude sur Kanal Austral, bienvenue comme d'habitude dans l'émission Plaisir Créole. Aujourd'hui, Plaisir Créole, ben, nou la retourn shé nou, nou la retourn isi mèm, Bassin Labou. Isi, Bassin Labou, toultan la pli i tonm kan i ariv le soir, sirtou an ivèr kom la aktièlman la. Ében, zordi, nou na in gro ékip avèk nou. Nou na lékip de René Paul Eliara, nou na pa mal de jan avèk nou. Nou na Marie de lot koté, bien antandi, ke zot la vi dopi talèr. Nou na Hervé, nou na Auréline. Nou na Julie osi, bien arivé, mé Julie, ti bo kaméra, li laba. Julie fé koukou konmsa, alor ke pèrsone i voi pa li. Oui, mèt in min dovan. La, la, voilà. La, i voi out min. La, i koné vréman ke la, kan i voi out bann zafèr la, sou lo zong la, konmsa la. Ben oui, non, lé bon. Ében, Julie la osi, la pran in voi. Talèr, zot va antann ali. Anfin, zot va pa antann ali tro parske na pa tro de voi, parske, é Marie, laba, atann, Marie, marsh dousman dèrièr laba. Film pou Marie, kosa Marie té fé la, Marie, ou marsh dousman alor ke moin té fé mon introdiksion. Hein ? Ében, voilà. É donk, se soir, nou sa fé la kuizine kom dabitid, é nou sa fé la kuizine avèk dé jan ki koné kuiziné, avèk dé jan ki koné fé la kuizine, hein. Ében, é se soir, i paré ke néna o dépar, konmsa, in ti kok o lardon. I paré ke la pa trouv lo lardon, mé sa fé in ti kok o boukané. Apré, sa fé dakatine avèk sitron dedan. Ma zamé antandi parlé, mé nou va antann parlé aswar de se famé rougay dakatine avèk sitron dedan la. Épi apré, cerise sur le gâteau ce soir, ében, néna la kari la po banane, oui. É kisa, dapré zot, i sort rod lo banane, i sort koup lo banane su lo pié, konmsa. Amoin mèm, ében, amoin, ma fine alé koup lo banane su lo pié laba. É donk, se soir, néna kari la po banane. Ében, tousa, lé avèk in pakèt moun lé avèk nou, lot koté laba. Nou pèrd pa lo tan, nou sa oir azot tout suit, nou sa komans lémision tout suit. Nou nora osi Coco avèk François va rozoinn anou in ti pé pli tar, parske François, zot i koné, li lé pri dan son bann zafèr avèk lo fron de mèr de Saint-Pierre, anfin, pa Saint-Pierre, Saint-Gilles laba, li èm sa, li, hein, sa son afèr, sa, hein. Li défann lo litoral de La Rényon. Ében, li la parti défann in ti pé lo litoral de La Rényon. Apré, li rovien talèr avèk nou isi an dézièm kaméra. Épi apré, avèk Coco osi, na Julie va fé anou tout lo suivi de la kuizine se soir. É Hervé, bien antandi, va mèt son ti grin d'sèl. Marie va mèt dé grin d'sèl. Auréline va mèt troi pétèt. Épi apré, avèk tout lé bann dalon, sa fé la mizik osi se soir, parske se soir, i kuizine pa solman, kom dabitid dan Plézir Kréol, i kuizine é fé de la mizik. Ben, nou nora de la mizik se soir, nou nora de la bone mizik osi se soir. Lé bon ? Alé, nou sava. Julie, kosa la arivé ? Mi té parl de Cyril Lignac. Coucou Cyril. C'est qui ? Le cuisinier. Quel cuisinier ? Cyril Lignac. Ah, mi koné pa li, moin. Té sak i fé méyèr patisié, ou té gard gato. Ah, mintnan, ou la fé, hein ? Ah, nou, La Rényon, nou, hein. Apar Kanal Austral, mi gard pa dot télé. Ben, gard Kanal Austral mèm, marmay. Sa mèm la kiltir. Ou parl de patisié, ou koné ke l'un des meilleurs boulangers Ah, sé in Rényoné de 25 ans. Voilà, é li abit a Maïdo. Si zot na anvi alé Saint-Paul, la boulangerie. Oui, la boulangerie du Maïdo. Oui. Voilà, hein, comme quoi qu'un mangeur de rue comme nous, i gingn donn dé leson à des mangeurs de pain que la France là-bas, hein. Bravo à ce jeune homme-là. Bravo, hein. Meilleur boulanger de France, in kréol, té. René Paul pé kroi in afèr konmsa. Mèm poison. Ben, pou nou, sé lonèr. Sé lonèr. Pou La Rényon, pou La Rényon, sé lonèr. Bien sûr. Donk, nou la bezoin manz in bon bagèt. Voilà. Nou sava Maïdo, la boulangerie du Maïdo. Comment il s'appelle ? Rappelle plus son prénom. C'est quoi son prénom ? Ah, mi koné pi. Mi koné pi, mi koné pi, mi koné pi. Eh, kan nou koné pa la, di pa, parske la, nou la tronpé, bann non, la, in pé konpliké, La Rényon, hein. Oui. Eh, ou na Chantal avèk nou la, non ? Ah oui. Chantal, koman i lé ? Lé la, bonsoir tout le monde, bonsoir La Réunion, bonsoir momon, mi di momon bonsoir. Marmay tout. Chantal, oblizé mèt out linèt pou nou fé la kuizine ? Non, mé té la, oui. Ah bon ? Mé mi pé tiré osi, ah non, tir pa, tir pa. Lé zoli konmsa. Tir pa, hein ? Lé bien lé linèt, non ? Lé bien lé linèt. Lé bien lé linèt. Atann, é kosa sa fé anou aswar ? Mé aswar, sa fé in sivé kok boukané. Oui. Avèk rougay Dakatine. Eh, mont in ti kou kosa néna la, dési la, la. Eh, mont amoin in ti kou marmay la. Ou rann kont, marmay la, néna omoin 20 an, mi koné ali, marmay la, la pa pran in rid. Ah, 20 an plis, hein. Sé plis ke sa osi, hein. Plis ke sa. Hein, ou koné, eh, René Paul isi, i koné bien. Eh, ou koné marmay la dopi lontan, non ? Dan lontan, mi koné marmay la. Parèy, sé in Alman, parèy, la pa sanzé, l'Alman. Mé non, mé gard ali bien, koman i vien di la ? Rougay, kosa sa fé ? Dakatine. Ah, moin, mi di rougay pistash, lontan té kraz dan pilon. Ah, sa, lo pré zafèr, la, ou di dakatine, dan bwat. Lontan, pistash té pa dan pilon, i kraz, i manz. Voilà, voilà. Dakatine, mé alman, sa ? Non, non, mé lo marmay lé dési. Marmay lé dési. Ah, dakor, mé sa, sé alman. Dakatine, i di sa. Mi di, marmay la, na 20 an, mi koné ali, in rid, li pran pa, té. Dakatine avèk sitron. Mé koman sa sé fé, sa, mèt dakatine avèk sitron ? Bin, i fé, i fé. Fé rougay dakatine avèk sitron. Mé èl i fé tout, èl. Oui. É na ankor in spésimèn, mé lé marmay, sa rès boush bé. Mé bon, k'èl va nou fé dékouvrir. Mé, boush bé. Eh, bé an malgash i vé dir gran. Ah, bin la, nou sa rès boush bé, la boush grande ouverte. Voilà, grande ouverte. Tout à fait. Mé bon, mé moun sa kozé la. Bin la, sa sort. Mé bon, dakor. Voilà. Eh, Chantal, kosa ou fé ? É la, sa fé in ti kari banane vèr, la po banane vèr. Ouais. La po banane vèr ? Oui. Eh, ou la apèl bann madam la. Ou la apèl Marie, ou la apèl Auréline. Auréline, la apèl la, ou la di ou vien aswar pou manz la po banane vèr. Ou pé kroir in afèr konmsa ? Ouais, nou vèra bien. Nou vèra bien. Ou manz sa, ou ? Enfin, excuse-moi, tu manges ça, toi ? Oui, parce que quand même, si tu commences à me vouvoyer, il y a un problème. Non, mais c'est à voir, c'est à connaître, justement. J'en avais déjà entendu parler, mais j'avais jamais eu le plaisir de goûter ça. Bon, alors, ok. É koman sa fé sa konmsa, ou ? Bin, mi sa fé bouyir lo banane avèk sèl, poiv. É ansuit, la po kan lé déza kui, mi ash an ti morso. Ouais. É avèk lo banane, mi fé in salad. Ah, bin, lé bon, alor. Mé i pèrd pa rien dan banane. Lé bon, alor. I pèrd pa rien. Ah, ou koné, ah, ou sé madam koman ? Bassonville. Madam Bassonville. Eh, out prénom ? Franceline. Franceline. Eh, ou té koné ou i manz la po banane ? Bin, moin fine déza vi. Ou fine déza vi ? Oui. Eh, mé té koné, mé té kroi lé zan de la, mé sa di la péninsule du Comore. Non, i di pa la péninsule, i di l'archipel. L'archipel. L'archipel du Comore. Banna i manz la po banane. Ah oui. I manz banane. Morisien osi. Morisien osi. Ah, dakor, alor, lé bon. Hein, é ou fine manzé ? Non, moin la vi. La vi, la vi. É Chantal, sa fé sa koman, avèk kosa ? Kari, masalé ? Non, mé non, non, kari avèk zoignon, lay, zinzanm, é tomat, avèk ti pé piman, si sak i vé mèt piman dedan. Ouais. É ou pé mèt osi lardon, ou pé mèt lo ton. Varié. É la, aswar, kosa ou mèt la ? Bin, la, aswar, ma mèt dé troi ti morso boukané dedan. Boukané dedan. Oui. Ah, mé fo, mé boukané, sé lardon, hein. Oui, parèy mèm. Parèy mèm, hein. Voilà. Lé bon, alor. É Julie, kosa i ariv ali avèk dé ti kouèt la, parske nou té koné ali avan, parske li vien shant maloya avèk nou laba. Alor, oui. É la, li na dé ti kouèt la. Bin, sé a la mod é sé trè, trè zoli. Ah bon. Sé dé ti kouèt avèk dé ti mèsh rouz dedan, lé super zoli, é voilà, koi. Dakor. É i fé pa in pé Black Panther, Ah, ou la pans a Black Panther, alor ? Ah, bin la, lo stil anfan. Bin, eh, mé Black Panther, i mank dé koté zano diféran. Ah, mé sé Coco té fé sa, non ? Coco, i mank Coco la, pou lo koté Black Panther avèk lé zano diféran. Voilà. Mé la osi, fé in ti pé Black Panther, hein. Fé stil. Fé stil. Shanj in pé, moin, toultan pa lo mèm. Ah, ou sé koi ? Bon, dakor. Eh, Julie, sé kisa nou ankor a koté nou la ? Alor, la, mi néna in bèl madam. Sé Marie-Paul. Alor, prézant aou, Marie-Paul, hein. Voilà, mi apèl Marie-Paul. Oui. É pi, bin, mi vien de la Ravine des Cabris. Ah bon ? Voilà, on a été invité ce soir, on a mangé de coq au vin. Ouais. Rougay dakatine é de banane. É banane avèk boukané dedan. Avèk boukané dedan. Voilà. Eh bin, mi pans ke va aprésié. Di amoin in ti kou, moin, mésyé a koté, ke mi koné bien, i fé la mizik la. Sa, lo mésyé la. Sa, sé mon konpagnon. Ah bon ? Sé mon mésyé amoin. Ah, dakor. Li la shapé pou alé èk lot. Li la shapé pou alé èk lot. Non, non, non. Mé an bone konpagni apré avèk Julie, mon Dieu, avèk, ah non, ékout. Ou pé kroir ke la mizik se soir, sèt aprémidi, se soir, sa lé bien la, non ? Ah oui, sé sir. Ah oui, se soir, sirtou kan ou néna in bann boug konmsa a koté ou la. Ah oui, ah oui, ah oui. Ah oui, se soir, oui. Eh, kisa lé boug la ? Hein ? Sa, dopi konbien d'tan ou koné boug la ? Di amoin in ti kou la. Kèl boug, si mi koné Ali, si mi koné amoin. Ali. Ali, si mi koné amoin. Hein ? Sa, sé in patrimoine. Sa, sé in patrimoine, hein. Anfin, mé, ah, ou in patrimoine. Mé banna, ou té konbien zané mi koné banna ? Dé, troi zané. Dé, troi zané, hein. Sa bann kabalèr, sa, hein ? Kabalèr. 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 Ankor in vié kabalèr, ankor. Vié kabalèr. Ah, osi parèy, vié kabalèr. Hein ? Ankor, nou ni pou manz in kok. Chantal, li vien kol sa se matin. La, Chantal la fé sanblan amenn in kok pou nou, alor lot koté, li fine maséré. Hein ? Chantal, nou va rovnir dési talèr, in. Oui. Mé bon, la, mi sa gard in ti kou. La, nou néna in boug, koman ou apèl ou ? Harry. Harry, in, é sé pou sa ke René Paul la fé in morso, dan son morso, li di, Harry, René Paul, fé amoin in ti kou. Mi èm, mi èm, mi èm. In ti kou an a cappella, kan ou shant morso la, la. In ? Non, mé fo mi shant lo morso dirèk, mé mi di dabor la fé avan la. Non, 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 rienk sak ou di avan la, avan. Oté, tantine Marguerite, rod dé troi zit de boi pou nou manzé. Zinvité pa arivé. Mèt do fé sou marmit, sa mèm. Alé, Harry, anvoy nout zafèr. Ah. Zinvité fine arivé. Ma pa fé tout la kominion. Zinvité fine arivé. Kominion, batèm. Kréol tié koshon pou lapin. Fami, tout moun réini, donn la min. Lé konm aswar. Voilà. Nou lé an fami aswar. Bin. Chantal, aswar, fé la kuizine pou nou. Voilà. Mé an mèm tan la, èl i invit sé zinvité, son bann zami, kamarad. Nana osi, nana, pa rienk la fami, nana, nana. Lé voizin, matant, tout la mèm, nana, aswar la. Ouais. Si, nou la ni manz lo kok, nou la ni manz, koman i apèl sa ? Banane, koman i sa ? In ? La po. Banane boukané. Bin, moin, lontan, sa ankor. Koman té manz banane lontan la ? La po mizèr, koi, zordi, moin, la po, sa manz. Ma oir koi i di. Ouais, ouais. Moin, zamé manzé, non, moin, la po. La po ? Èk sa, na boug akoté ou la ? Bin, ali, bin, fo li prézant ali mèm. Fo li prézant. Bin, Jean-Marie. Jean-Marie. É kosa ou fé ? Ouais. Batri. Ah, ou batri, ou ? Ouais. Nou koné. Nou koné, alor. Sé Kanal Austral, nou koné. In ? Nou koné anou, bin. Batri. Jean-Marie, batri. Ouais. Konbien zané avèk René Paul ? Bin, 2 zan, 2 zan, 2 zan, la, bin oui, bin. Ouais, dakor, dan lo group Kabalèr. Kabalèr ? Kabalèr mèm, 2 zan. Kabalèr, in, lé bon. Mé i fo omoin 40 a 50 an de zoué. Ah oui, a 50 an, li zoué, li, in. 50 an, li zoué. Ah, 50 an, li zoué, voilà. Ah, ouais, ouais, ouais. É apré ? 50 an, fini in bon mizisien, la. Ali, ali, nou mont lo doi la. Sa ? In, ah, osi mont lo doi la, in. Non, Djali. Djali, Djali. Fo li koz. Ah, moin, sé Titis. Titis. Oui. Mi sort dan komine Sin-Pièr avèk René Paul. Ah. Kabalèr. Ah, ou solis ? Bin oui. Solis dan lo group. É la, nou la ni pou manz la po banane vèr, non ? Non, mé si lé mien i manz pi, in. Parske nou fine manz sat lé mir, sat lé vèr, nou zamé manzé. Lé bon, nou va gouté. É nou oubli demann Chantal si mèt safran ladan, i mèt pa. Atann, nou demann Chantal, in. Ah. Julie, demann in ti kou Chantal si mèt safran. Chantal, èske ou mèt safran ladan ? Non, i mèt pa safran dedan. I fé pa lasasin ? Non, non, non. Marie, i fé pa lasasin. Non, i fé pa lasasin. Ouais, i mèt pa safran dan la po banane. Bin non, bin, konm moin la zamé manzé. É in foi, moin la vi in kuizine a l'île Maurice, banna la fé kari avèk la po banane. É bin, se soir, mi té, moin bien kontan ke René Paul la invit amoin pou manzé, pou gouté. Ouais, in, mé Chantal, la, sé pa konm i fo, sa. Non, non. In, donk, lé sir ke se soir va réisi. Oui. In, donk, konm ma la di aou talèr, kan la poin moun la, in, nou rat pa lé zétap, ou ésplik banna bien koman i mont. Dakor. Koman i fé. Oui, bon. Inkièt pa. É bon, ou donn out sekré ? Oui, ma donn in ti pé, pa tout. Ah, zistoman, bravo. Pa tout son sekré. Bin, de tout fason, moin, mi sa rogardé, donk ma di azot apré. Mé bon, alor, ok. Julie i look, apré i di. Dakor. Di tout moun. Lé bon. Ok, bin, nou sava alor, lé bon. Lé bon. Ah, ou sa donn in kou d'min osi ? Bin oui. Kosa ou sa fé ? Épis lay ? Zépis. Zoignon. Ah, dakor, alor. É bin, lé bon, nou sava ? Jean-Claude, domaz, se soir, nou la poin pèrsone lèspèr kui. La poin pèrsone ? Bin non, mé nou la pa trouvé. Atann, dabitid, nou néna lèspèr kui. Bin non, ouais, pou gout, atann, lèspèr kui, mé sé avèk son Soleil Réunion. Ah, na Soleil Réunion se soir, na zariko blan, Soleil Réunion se soir. Mé lé ékri la osi, maman. Ah, lé ékri, lé ékri. Bin oui, Soleil Réunion. Lé ékri Soleil Réunion. Donk, se soir osi, i manz in ti pé avèk Soleil Réunion, la. Bin, sé Aurélie va fé lo kari Soleil Réunion. Bin oui. Sé vré. Ou bin i bril. Mé la, konm batay, pou gardé kisa sa fé frikasé lo grin Soleil Réunion. Mé sé vré. Nou va lès nout kopine fé. Oui, voilà. Va brilé avèk moin. Va brilé avèk ou. É bin, sa va ? On y va ? Lé bon, alé, on y va. Alé, on y va. Alé. Alé, nou komans, in ? Kosa, nou sava oir in kou ? Non, aswar, ma vi in ti dansèz, in ti marmay i vien avèk moin. É lékol la di, èl, na évaliasion zordi. Èl di gingn pa alé. Mé zordi sé vandredi, domin i travay, i bos lékol, non ? Domin. Zordi, évaliasion. Ah bon, bin, èl di pa la gèr, li na èl. Ah, bin, nou fé in ti koukou alor, in. Bin, fé in ti koukou. É di ali konmsa ke lo travay lékol lé pli inportan k'alé dan télé. Li na èl. Voilà, in, n'est-ce pas, in ? É nou, si nou lé la aswar, fo pa mann anou pou sa, nou, nou pa zis pou, la pa, pou manzé, nou la, in ? Fo plis lay. Non, plis, non, non, plis lay. Ah, plis lay. Ah, plis lay. É, ou koné kosa i mann amoin ? Ah, nou fé. Si la poin kari fé kui, plis pa lay pou mèt dedan. Ah, dakor. Sa fé la mizik aswar, alor ? Ah oui. Lé bon, talèr. Bin, nou la, talèr, fé la mizik, talèr. Lé bon, alor, ok. Pa de sousi, alé, bon. Chantal, ou sava ? Oui, mé mon banane, moin i fé. Lé bon, alor, mi vien, mi vien, mi vien. Kréol, sé koshon pou lapin. Fami, tout moun réini, donn la min. Mésyé, madam, intèl lé invité. Parin, marin, amenn kado. Chantal. Chantal, donk, kosa ou fé avèk banane la ? Bin la, banane, mi anlèv lékstrémité. Oui. É apré, mi fann in ti pé konmsa. Ouais. Omoin, kan i mèt dan lo, kan i fé kui. É la, sé dolo, la poin de sèl, la poin rien, non, non, la, mi rins in ti pé, mèt prop. I fo lo banane in ti pé zoli, in. I fo pa na tro de tash. La, lé bon, la. Ouais, ouais, la, lé bon. É banane la, moin, pa ti mont si lo pié banane la. Ah oui, an plis, oui. Julie, ou té pa la, ou la pa ti grinp si lo pié banane la. Ou la parti fé lo babouin. Lé bon, té, mi koz pié kou, moin. É apré, mi rins, é apré, mi romèt dolo dedan, mi mèt sèl, poiv. Sèl é poiv, in ? Voilà, é apré, mi fé bouyir. Fé bouyir. É kan tout la po fine sort si lo banane la, li fini ouvèr, sa vé dir. In ? É la, apré, lé bon. Lé bon, la, dakor. É la, sé bon. Voilà, mi amèn touzour mon sèl mélanzé avèk lo poiv. In ? La, mi mèt apré konmsa. Ah, ou té fine mélanz sèl avèk lo poiv, ou, alor ? Voilà. Ah, bon. Sèl, poiv, mi mèt avèk konmsa. Ouais. Mèt mon ti pé de sèl, parske apré, mi romèt de sèl. I paré ti lastik la, i port la shans. Ti lastik la ? Ti lastik sa donn rin kok la. Ah bon ? Oui. É sa i donn mal ? I paré, i port la shans. Sirtou pa kan mari i ariv sou lo kouto. Lé pèk sa la, in ? Sé vré, sa. Sé avèk sa. Sa. Apré, mèt sitron, mèt desi, i paré, i port la shans. Ah, non. Mèt la dsi, non ? Mèt sou fé gaz, alor ? Bin non, sé la lo gaz, parske nou nora bezoin pou fé kui lo kok. Lo kok, ouais. Lo kok. Mèt sou fé la. La, mi sépar la pat, la kuis, la zèl. Ah bon ? Solman apré kat pat, in. In. La dé. La dé pat ? Ouais. Ah bon ? Konm René Paul, li èm kat pat dovan, pat dèrièr. Ah, mé sa, koshon, sa, non ? Sèl-la, la, apré la pat dovan, pat dèrièr, sèl-la. Ah bon ? Ouais. Sèl-la, la ke la pat o milié, la dé. Ya, ya, bon, alor. In ? É, ou la... Li koné pa, talèr ma di ali, kok la pran kat pat, sa, li èm la pat dovan, pat dèrièr, sa la. Kosa li la di konmsa, li èm la pat dovan, pat dèrièr. Bin, li, kan i koshon, li èm la pat dovan, li vé pa la pat dèrièr, pa ke pat dovan. Bon, alor. In ? Mé la, sa ou koup ali, alor ? Bin. Atann, mi trap. La, sa fé bouyi lo boukané ? Boukané, oui. In. Sa fé bouyi lo boukané pou mèt dan lo kok é dan lo banane vèr, la po banane. Lé bon, alor, in. É la, sa fé bouyi parske li lé plin de sèl, la. Donk, fo anlèv in pé son sèl. Oui. Dakor, alor, sé bon. Ah, oh mon Dieu. É poukosa dir oh mon Dieu dovan Chantal, la ? Chantal, kosa i ariv pou li dir oh mon Dieu, la ? Kosa i ariv, mon Dieu ? Non, mé mi voi ke lé tèlman bien mariné, ma di, waouh, what, that's wonderful. Oté. Merveilleux. Oté, mèm san la voi, ou fé, in ? Ah, fo touzour fé dan la vi. Mèm san la voi, li fé, in ? Fo fé dan la vi. Sa, Julie, sa. Sa, Julie, sa, voilà, sa, Julie, sa. C'est ma marque de fabrique. La marque de fabrique. Ouais. Alor ke oui, pou moin di sa ke i fo maséré lo kok la vèy. Dakor. Ouais. É kosa ou la mèt dan masérasion ? Bin, na lo vin, dakor, sèl, poiv. Oui. Sé tou. Peut-on demander quel vin ? Quel vin ? Quel vin ? Mais je suppose que c'est du Boval. Du Boval. D'accord. C'est quoi ce vin Boval, là ? C'est un peu comme le... Comme vin Covino. Ah, c'est un peu comme le vin Covino, alors. Voilà. D'accord, alors, ok. Donc, on va mettre de vin, sèl, poiv. C'est tout ? Oui, oui, maséré. Maséré. Et du thym, est-ce qu'on pouvait, ben, le thym, le thym, mèt apré. Après, hein ? D'accord. D'accord. Le thym, mèt apré. Ouais. Ok, alors. É donk, sa, nou fine maséré. Voilà. É bin la, nou sa razout in ti pé sak nou la fé. Voilà. Pou fé nout intérésan zordi, Julie. N'est-ce pas ? In, parske nou la pran in poulé, nou la fé koupé pou fé lintérésan. Oui. Parske nou lavé poin zourné davans. Tout à fait. Voilà. Oui, voilà. É la, apré, mi razout avèk, mi razout avèk konmsa. Ouais. É apré, mélanz avèk la min, la. Malin, voilà. Voilà, la, zoué in ti pé lo malin, mé voilà, oui, voilà. Dan la vré préparasion, nou fé pa konmsa, in. Non, non, la, i fo fé la vèy. Voilà. É la, konm di, ou fé lo malin. Fé lo malin. Voilà. Mé bon. Voilà. An atandan, i masèr in ti pé kan mèm. Ouais. É pandan se tan-la, in, ma la vi ke out boukané laba lé o fé. Voilà, boukané lé o fé avèk la po banane vèr. Banane vèr osi lé o fé, in. Voilà. Lé bon, in. É pandan se tan, néna dot a koté, atann, koup plis zoignon. Épi ou plèr pa koup plis zoignon, non. Ah la, in romèd. Sé koi se romèd-la ? Mont in ti kou la. Jean-Claude, gard Aurélie koman la pléré, lé zié lé rouz. Aurélie, nou la pléré. Mont in kou lé zié la, la. Lé rouz. Sé sa, ma tran koupé konmsa. É lo romèd, sé sa ? Oui. Voilà. Julie, ou koné sa, ou ? Regard koman i koup zoignon. Fo pa lé zié i plèr, kan ou koup zoignon, ou pran in morso, ou pik o bout. Bah oui, ou va pa, i koul pa. On va essayer, on va essayer, nou verra. Non. Nou va essayer, nou verra. Lé vré. Sa va pa, i bril. Lot morso konm in léman. I aral tout lo trik. Ah bon, lé konm in léman, lot morso. Voilà. Sa i vien dan la point lo kouto, la. Justement. Oui, oui. Ah, nou verra bien, sinon. Sé parèy. Pa fini tèlman boir avèk. É la di, banna i manz, la di, sak i manz la pat, i fé zoli zanfan. Bin, lé bon a savoir. Ah bin. Julie, donk, hein ? Mari. Hein ? Mari i èm la pat. Mari. Mari i èm la pat. Mari, nora la pat dedan pou manzé la pat. Mé oui, oui. Sa sé in bèl istoir, sa. Ah. Ou la manz bonpé la pat out vi, ouais. Bin oui, regard la prèv. Ah. É anfin. Eh, i fonksionn. Ah, ou la pran la pat. I fonksionn, i bril pa lé zié konmsa. Ah. Banane, apré, la, konmsa. Ouais, ouais. Fo banane vèr, kan la po fine sorti, ouais, la banane i shanz koulèr dedan, lé pli blan. Ouais. La, lé bon, la, lé bon. Ouais. La, lé bon, la, lé bon tiré. Voilà, parske néna lamèrtim, an fin de kont, dé tras noir la, sé an fin de kont, parske lo banane lé ak sa. Ouais, ouais. Sé sa, sé tout, é sé sa ki donn tout la koulèr noir a l'intérieur, voilà, alor, hein. Voilà, sé sa. Sa va alé in kou la, alor. Ah oui, lé noir, hein, lo, hein. Ah oui, mé sa, sé lo, voilà. Bon, Julie, si in moun i vé rak ali in kou la, hein, li trap lo la, li boir. Li vé koi ? Li vé rak ali in kou. Rak la gorz ? Non, rak son lèstoma, koi. Ah, dakor, oui, fé in nétoiyaz. Oui, oui. A l'intérieur, oui. Koman i di sa ? Fé in nétoiyaz a l'intérieur. Ouais, nétoiyaz. In raklaz. Oui, dakor. Voilà. Li boir sa. Dolo banane konmsa. Ouais. Pétèt. Non, mi plézant. Fo nou gout. Non, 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 Coco pa la. Talèr va arivé, Coco. Bisous, Coco. Voilà. I fo apré, i fo stop la kuison avèk lo froi. Ouais. É omoin, voilà. La, lé kui. La, lé kui. Ah oui, la, voilà, la, ou anlèv, voilà. Fasilman, la, hein. Voilà. La, ou anlèv fasilman konmsa. La, ou mèt konmsa, la. La. Dan la po. Ah, sa va vit, hein, i sort vit dési, hein. Voilà. La, lé konmsa. Sé pou sa kan ou fé bouyir ali, la po i pous fasilman, parske sinon lé difisil, la, la po, hein. Ah oui, sinon, oui, ou rogard. La, i sèsh fasilman. Ah ouais, ouais. É apré, avèk lo banane, nou fé salad avèk. Ah, avèk lo banane, nou fé salad avèk ? É i ranplas la pomdetèr. Ah, i ranplas pomdetèr, alor. Voilà. É sa fé sa aswar ? Oui. Ah bon ? I paré ke banane néna potassium. Ah oui, ouais. Lé bon pou la santé. La santé, oui. Mé bon, potassium, mi koné pa tro poukoi lé bon. Ah non, bin, lé bon, potassium dan banane, néna potassium, mé mir, hein. Ouais. La, lé kui. Potassium lé kui in pé, mé bon. Ouais, ouais. Néna kan mèm potassium dedan. Moin, di amoin, sé sa ki vien fé konfitir. Ouais. Banane. Épi fé bouyir la banane avan. Oui. Lé pli fasil pou tiré. Ah, konfitir banane. Dakor, kan i fé konfitir banane, alor. Voilà. Lé pli fasil. Lé pli fasil pou tiré. Mé ou pé fé konfitir banane avèk banane vèrt, parske la, sé banane vèrt, la. Bien sûr, oui. Oui, si, i gingn. I gingn, alor. Oui, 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 bien sûr. Ah bon, dakor. Ah oui. Voilà. É apré, ou mèt sa ashé. Ouais. Ou in ti biyo, ou donn sa. La, nou fé konmsa, konmsi ke nou lé antrin ash in pé de brèd. Ah. Sé pa de brèd. Voilà, nou ash fin konmsa, hein. Pa tro gro non pli, hein. Marie la vi, ou rogard bien, hein. Mé oui, sé pa la mèm shoz ke kan lé Morisien i fé, hein. Sé in ot manièr. Ah, sé in ot manièr. In ot manièr. I fo pa lé tro kui non pli, alor. Voilà. Non, non, la, i fo lé zis, zis konmsa. Sinon, i ékraz apré kan i koup. Mé la, sé kan mi rosi, la, lé kui déza, ya. Kan mi rosi lo boukané. Oui. É kan lo boukané fine bien kui, mi mèt ali dedan, mi tourn de, konmsa, dedan, lé kui. Ah, voilà. Dakor, alor. Voilà. Donk, in pé konmsi k'ou fé in boukané baba fig. Voilà, sa mèm, sa mèm, voilà, voilà. Ma konpri, Julie, ou la konpri ? Ah, voilà. Bin, mi komans a konprann, oui. Ah bon, é kosa ou fé avèk la limièr konmsa, oui ? Mi mèt la limièr. É apré, mi fé konmsa, omoin. La limièr i donn anvi, lé zanfan. Ah, bon, dakor. Apré, banane, lo banane. Oui. Donk, koup an rondèl konmsa, la. Sa, lo banane plin potassium, sa fé koi avèk, la ? Voilà. Koup an rondèl konmsa, la. Apré, ou fé in salad avèk. Ah ouais. Mé la, mèm la, ou manz, lé bon, la, parske néna sèl poiv dedan, la. Oui. La, lé bon. É kan ou di lé bon, la, ou koné, Julie, tout suit, promié pou trap, pou gouté. Gouté, gouté. Trè bon, bin, bon, trè, banane bouyi, avèk piman la pat. Oui. Avèk piman la pat. É apré, ou koné, ou pé aranz ali dan in pla konmsa. Si, lé bon, sa. Mèt ali dan in pla. Mèt ali dan in pla, mèt tout dékorasion dedan, mi fé in ti pé konmsa, dékorasion, ou fé pou lo banane, hein. Ouais, ouais. La, laba. Apré, ou mèt, Ah oui. Ah, bin, la di lé bon. Ah oui. La di lé bon, lé bon. Mèm pa konm zépis dedan, lé Ah, bin, lé gayar, alor, lé kontan. Ah oui, regard, lé bien bon. Donk la, gouté. Mi oz pa, moin la pèr. Moin la pèr. Julie, gout, oh, ah. Lé bien bon, la mèm pou in ti gou. Ah, lé bon, hein. Ah oui. Lé bon, hein. La, fo ke manzé la, manz in ti bout konmsa, ou atann manzé kui, ouais. Oui, bin. Kan dan lo volay i kui, lo kok i kui. Voilà. Moin, ti vé in ti salad banane. Ben. I ranpli touzour le vant, non ? Bien sûr. Kan ou vé in kré. Ah, ben oui. Ah, la, mésyé René Paul. René Paul, ou la gouté ? Non, moin, moin, ni oi. Gout, gout. Eh, gout, gout. Sé madam sa fé kui, la. Gout, gout. Non, mé gout sa, mé gout sa, sa, moin, hein. Voilà, gout sa. Gout. Va di anou si lé bon, si lé pa bon, hein. Sa gout sa, moin, hein. Gout sa, gout sa. Eh, le stil. Amen. Néna in piès 1 éro, oui. Eh. La mèm pa. Sèl poiv. Sèl poiv. Non, la mèm pa. Bon ? Mèm pa. Mèm pa zépis, rien, hein ? Non, lé... La fé bouyi solman avèk le banane, sèl poiv. La fé bouyi sa. Ah oui. É le sèl poiv la pa tro dedan, hein, parske le sèl poiv la rès in pé pri dan la po, hein. Ah bon ? La rès dan la po, la ? Ben. Ah, dakor. Oui, oui, ben. Dakor. É la, ou kontinié ash ali konmsa. Voilà. É la, ou sa fé boukané, ou sa mèt dedan. Ah, mi sa boukané, mi sa koup in ti boukané, mi rousi boukané. Ouais. Mé la, aswar, na boukané avèk la po banane fi, voilà. Banane vèr. É boukané avèk, koman i apèl sa, moin, la ? Mi koné pa, ma pa konpri. T'as pas compris ? Ben non. Mi koup, moin, non. Lé pa bon la, non ? Fo kouper. Tu reformules bien ta phrase. Voilà, voilà. Voilà. É la, donk, ou sa fé sa avèk la po, la po banane vèrt. Avèk boukané. É apré, na boukané osi pou le kok. Avèk le kok, sivé kok. Donk, nou manz boukané a tout lé sos se soir la ? Ah oui, avèk banane, avèk kok. Ah bon ? Julie, atansion, nou devien in pé boukané se soir la. Ah ben, nou sra an boukané, té. Ah, voilà, shanté, boukané, shaminé. Avèk le présion, valé. Boukané, shaminé. Oui, René Paul koné bien morso la, li, non ? Boukané, shaminé, avèk le présion, valé. Boukané, shaminé, avèk le présion, valé. Ah, bouka, boukan, boukané. Avèk le présion, valé. Ah, bouka, boukan, boukané. Avèk la po banane vèr. Ah, René Paul, René Paul, René Paul, René Paul. Ou koné, ou kroi bann marmay koméla i koné kosa i vé dir la présion ? Hein ? Pa, i koné pa sa, sa. Avèk la présion. Non, non, i koné pa sa, sa. Hein ? Sé koi la présion ? Le présion, i koné pa le présion ? I koné pa. Ékout, mé le présion, ma zamé konpri. Koman i di ankor le morso ? Boukané, shaminé, avèk le présion, valé. Mé sé koi le présion ? Ou la koni kosa i vé dir le présion osi, ou ? Hein. Ou pa koni le présion, té ? Non, ma zamé koni. Shaminé, ou la koni shaminé lontan, kabay. Té di pa shaminé, kabay. Hein, kabay. Té mèt pa bann bouton présion ? Ah, sé sa, alor. Té, mon noir. Ben voilà. La fanm la di aou, bann marmay, bann zan, koman i di konmsa ? I di aou la kour. Hein. Koman la pi la kour. Hein. Donk, néna batiman partou. Anou, marmay, la kour. Hein. Mé parèy. Ouais. Lontan, ti di pa shemiz, kabay. Défoi, banna i di, moun sa, dèrnié kou, i di, kosa in kabay ? Parske défoi, banna i di shemiz, koné shemiz sé koi ? Hein. Shemiz, pou zot koné sé koi, zafèr biro la. Ah, di, atrap oui, shemiz, mèt papié dedan la. Mèt papié dedan. Hein. Épi sé konmsa, si apré shemiz, trap kabay, banna i di amoin, koné pa sé koi kabay ? Koi kabay, zot koné pa, di amoin, koné pa kabay. Koman sé pa, di amoin, té koné pa, lé vré, té. É lontan, avèk shemiz kaki. Hein. Ou lavé kilot kaki, kilot kourt, ouais, kilot troi kar. Hein. Kaki, bin, présion la. Shemiz lontan, avèk présion, sa, la pi toupi sa. Hein, parske bouton té kas tro rapidman. Mé bien sir. Hein. Mé alor, alé, nout afèr, mé avien sa, nout afèr. Hein. Médikaman. Hein. In médikaman bien, mé kisa la koni kinine ? La kinine. Kinine, mi koné, moin. La koni kinine. Madagascar, moin té pran lontan. Ébin alor, lontan, moin lavé mal de tèt, la grip, tout kinine, l'aspro. Hein. Mé kinine la pi sa la. Non, mé ou koné ousa na kinine koméla, ou ? Oui. Boir in Schweppes. Ah oui, voilà, voilà. Voilà. Boir in Schweppes, kinine dedan. Voilà, voilà, kinine. É voilà, mèt pa tro whisky dedan. Non, mèt pa tro whisky dedan, zamé. Parske sa, sé vré, hein. Ouais, voilà, voilà. Ah, zamé. É apré, mèt zafèr, nou, konmsa, aswar, i fé kui manzé. Pili di pi, ou koné koté lé, pili di, pili, pili, pili di pi. Sa apré té amenn aou dan toilèt tout la zourné, sa. Baba. Sou la boi sa le matin, ou la manz anvi, alé pa anvi, sort pa le kar, hein. Hein, hein. Mon Dieu Seigneur, mi koné sa, moin. Hein, hein. Moin pé dir, moin. Non, mi koné, é lui, li tonton. Lui, tonton. Lui, tonton. Hein. Oté Jean-Claude. Ouais, nou la pèrd tout sa, nou. Ouais. La pi, la pi, luil koko. Ouais. Mèt dan la tèt lontan. Ouais, ouais. Hein ? Luil de risin, i fé pou shové. Luil de risin. Atann, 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 non. Julie, Julie, luil de risin, i fé pou shové. Tout à fait. Ah non ? Ouais. Ouais. Sé vré, sa ? É ou fé in bin d'luil avèk de luil de koko, luil de risin, avèk dot luil, si ou néna, par égzanp, ou èm bien mélanzé. I pas trè bien, tout à fait. Ah, i fé pou shové. Sé bon pou la pous dé shové. Voilà, é kèl luil ankor ? Na luil koko, luil de risin, mi koné in pé, i pil lay avèk zinzanm, zot i fé in mélanz é zot i lès sa bien pozé dan lé shové avèk de luil konmsa, luil d'avoka osi, luil d'argan. Donk, bin, tout sé zuil lé bénéfik pou la pous dé shové. La po luil banane. Hein ? Luil banane. Ah, mé mi koné pa ankor. Pétèt néna. Mé mi lé sir ke sa osi i doi èt bon, sa. Luil banane. Julie, ta voix est superbe, là. On dirait que tu as rien. Hein ? Bravo, bravo, bravo. Jean-Claude. Hein. Eh ben, la voix de Julie, c'est sûr. Bah oui, ouais, ouais, ouais. On est pas là, c'est ça, c'est ça. La, alor, ou té bon alé shant in ti pé, la. Ah bah oui, je vais casser la voix. Imit Garou. Casser la voix. La, ma pi dakor, moin, la. Hein. La, ma pi dakor èk mon basis, moin, la. Koi ? La, moin lé an kolèr, té. Akoz ou lé an kolèr, li ? Moin anvi tir mon shemiz. Kosa ou la, non, moin anvi pa mont tèt dan mir, moin, la. Akoz ? Vien, vien, tiens, la fé pa bon, la. Kosa li di ? Ékout sa, li sort Sin-Pièr. Moin la amenn isi aswar. Amoin, dopi tan mi sort koté li. Li di amoin, René Paul, ou néna in bèl voi, ou shant trè bien. Julie zordi, Julie zordi, mé sa. Néna in bèl voi. Ok. Ah bon ? La galanterie, mon cher ami. La galanterie ? Les femmes d'abord. René Paul. Ben, ou osi, fo lé galant. Di amoin, mi néna in bèl voi. Sa mi di osi, moin, la. Li shant pa tro, mé la pa sa di sa, bon. La voix. Jean-Claude, ils savent pas. Tu sais que la femme, c'est l'avenir de l'homme. Mi pas in ti bonjour apré. Pas in ti bonjour. Allez, à tout le monde. Bien, alors, mi pas in ti bonjour à mes enfants. Alors, Frédéric, Agnès et Michel, mon gendre Brice, mes deux belles-filles, Evelyne et Graziella, et mes quatre petits-enfants, que mi ador, mi fé azot de gros, gros bisous. Ben, bon. Eh, sa va, Julie, sa va. Julie, ou koné Brice ? Ou koné Brice ? Brice de Nice. Ouais. Kasé. Kasé. La voi. Non. Alé, li kas aou tout koi, li. Ah, moin, mi di bonjour mon granpèr. Oui, nou na 90 ans en mois de juillet. Oui. É sa fé in ti fèt pou li. É épi, sa di 90 ans, bon, fèt sa, hein. Oui. Épi, bonjour à mes enfants, Anne-Laure, Marine, Félicia, Jamaël, Sanita, Saris, Samra, é tout ma fami, épi momon. É mésyé René Paul, fé rir amoin la, hein. Non, non. É momon, lès ali. Sa di lafèr, mon zanfan. Sa di lafèr. Sa di, oui, sa di. Hein. É son zanfan, granpèr, la fami, momon, tout. Hein. Mé li di pa son bèrtèl, non. Son bèrtèl, son bèrtèl, li di pa son bèrtèl. Non. Bèrtèl. Koté René Paul. É pi, koté moin. Di pa bèrtèl, di pa, di pa, non. Non, atann, di bèrtèl. Bon, la, sé fini, la, sé fini. Épi, mi di bonjour osi mon papa. Hein ? É ben, tout mon fami. Lé bon. Sa i rokoné amoin. Hein. Mèm sak i èm pa moin osi, hein. Mi èm zot tout. Lé bon. Voilà. Eh, granmèr néna 90 ans ? Non, mon granpèr na 90 ans. Ma pi granmèr, moin. 90 ans, sé in nos de koi ? Ah, ben la, mi koné pa. Lé bon. Di amoin la. Julie, ou koné pa, koné koman fo fé ? Hein. Apèl Freedom. Ah, oui, sé vré. Avan, apèl mèm lé jandarm, ou apèl le SAMU, mi na linprésion ke demoun i apèl Freedom. Pou konèt 90 ans, sé koi ? Ou apèl Freedom, sé lansiklopédi rényonèz. Freedom, sé koi ankor le niméro ? 80. Ah, ou la bezoin in ransèyman, ou apèl Freedom. Mon bien zanfan té, mon bien zanfan té an Frans. Vincent, eskiz amoin, mon la oubli aou. Vincent, mon garson an Frans. Vincent, mi èm aou for. Épi mé dé sèr, Sylvie, Brigitte, té mon bien, momon, té na in problèm. Bon, moin, mi èm aou, la vi di aou, mi èm aou for. Lémosion, lémosion, lémosion. Lémosion, sa, mon garson, sé koi sa ? Lémosion. Chantal, ou la zoué le PMU ? Ah, non, èl la gagné. Ah, èl la gagné. Ma gagné, ma gagné. Ou la gagné. Troi niméro sortan, troi niméro gagnan. Troi niméro sortan, troi niméro gagnan. Oui, té gagnan. Mé sé vré, dan lé gagnan, i rès dé. Néna parti koté Bondié. Ah, ouais. Voilà, mé i rès dé, néna 23 ans. Ah, dakor. Ah, 23 ans. Voilà, mé néna parti koté Bondié. Ou la u donk triplé. Voilà, triplé. Ah, lé rar, sa, i paré k'i ariv in pèrsone sur 10 000. Oui, ben, moin, ouais, sé vré. La fami, sé nonbré, moin na jumo. Ma granmèr la u dé jumo jumèl, mon kouzine la u jumo, ma tant la u jumèl, sa fami, i marsh, na ke moin mèm la bat le rekor. Troi, d'in kou. Troi. Momon tro banane. Momon tro banane. Potassium. Ah. Potassium, i paré ke potassium lé bon. Non, Jean-Claude, nou di lafèr sa, lé vré sa. Ou la gard moun lontan la. Mi di touzour, ou la gard moun lontan sa. Ou la lontan, i di aou, kan in madam, kan ou sa fé zanfan, ou néna in pié banane. Ah ben, mi di pié fig, moin. Pié fig la, ou gard la linn an mèm tan. Sa fé tripé, fé tout la tan. Ah oui. Ah bon ? Donk, ba, demoun kanmèm i fé pi sa. Lontan, kan moun lontan, i di aou, in pié fig la, ou gard la linn, la linn i mont, la linn i montan. La ou fé ali la. Ou sa koté in pié banane. Ah, i fé sa ankor. Ben oui, mé pétèt gard in pié banane, pétèt èl. Mé bon. Non. Eh, Julie, mi sa gard la linn in kou, moin. Alé, gard la linn. Mi di in bonsoir, la, nou lé soir. Jackie é Eliane, mi pa konèt sé ki zot. Lé bon, alor. Sé dé pèrsone ke mi aprésié bien. Sé ma kolèg, sa. Bonsoir, Jackie, Eliane, sé in kolèg amoin, mi koné trè, trè bien sé ki. Ah ben oui, la, voilà. Bonsoir, Eliane, Jackie, épi tout demoun mi koné su la Reine des Cabris. Ben, lé bon, alor. Voilà. Dakor, alor, lé bon. Eh, mi di bonsoir, si moin. Mé di bonsoir. Di bonsoir, mon bann ti zanfan. Voilà. Ah oui, zanfan, mon garson, zanfan. Banna fami isi an Frans, sé parèy, hein. Nièce, neveu, ben oui, eh, bonsoir tout le monde. Nièce, neveu, bann ti zanfan. Papi lé la aswar. Papi i manz banane aswar. Banane salad aswar. Papi va shanté aswar la. Papi lé gayar aswar la. É domaz, la, la pran, la pran lo mien, ti pat mon mien, mé pat mon tèt dan mien, moin. Ouais, ouais, koman avé 10 an la. Zot ankor, moin té kas lo ros avèk la min, bat la tèt dan mir. Ah bon ? Madam, sa i ariv tousèl. Ouais, sa i ariv tousèl. Ah ouais, mé konmsi ou koné. Mé ti li pa avèk li, moin. Non, mé li koné poukosa li di sa. Son ti garson, li 10 an, pa tro lontan sa. Moin té invité. Ti garson i di amoin, li di, tonton René Paul. Mi di, mé amoin, koman mi di sa konm ou la, mi di ali, moin té kas lo ros, moin té bat la tèt dan mir, la di, tonton, bat la tèt dan mir. Mi di, non, tonton, gingn pi, fé in voyaz sèt ané, gingn pi, la tèt fé mal. Kasaz lé kui, zot, hein ? Bat la tèt dan mir, marmay. Apprendre au deuxième degré. Toujours. Attention. La, sa mèt dedan. Ouais. Julie va aller faire des ongles. Ouais, c'est la musique qu'ils ont. Dedan, mèt dedan avèk zépis. É mi fé kui a létoufé. Ouais, ouais. La, mèt lé zépis dedan, mèt zinzanm, lay. Lay, lay, zinzanm, hein ? Lay, zinzanm. Mèt in ti pé. Ah oui, i donn bien lo gou zinzanm, lay. Ah. Zépis i kont, kari. Zépis i kont, hein. Zépis i kont, hein. Ah oui, tout à fait. Il faut mettre pour que l'arôme puisse se sentir. Apré, nou na zoignon. Voilà, zoignon. La, sé in pé pou banane. Lé bon, dakor. Eh, c'était seulement l'entraînement, là, c'était pas le morceau, là. Ah, ben, l'entraîné, alors. Hein ? L'entraîné. Ah, l'entraîné. Nou la shof lo kor. Nou la shof lo kor. Ah, voilà. Lé bon, alor, ok. É lo kok osi fine sho laba, la ? Ah, ben oui, tout est chaud, là. Nou la vi lé zépis dedan, anfin, lavé in ti pé dézord par dèrièr, parske lavé in pé de mizik dèrièr, hein. Oui. Eh, i paré ke la mizik, sé pa in dézord, sé vré ? Non, la musique adoucit les mœurs. Voilà, tout à fait. É i anpèsh anou solman regardé kèl zépis nou mèt dan la marmit, hein. Ouais, mé bon, du moman lé kui, apré. Mé mi pans ke lé dé lé lié, an fèt. Voilà, an fèt. Lé dé. I akonpagn. É an latin, kan dé shoz lé lié, i di koman ? In fine. In solidum. In solidum, in fine. Voilà, voilà. Ah, sa bien. Lé bon. Ariv, ariv, ou la vi sa arivé la, ou la vi sa arivé la. Boir Ganidan, kan lé malad, boir pa Ganidan, mal o dan. Ah. Boir Ganidan. I boir Ganidan. Boir Ganidan, apré Ganidan osi, mal o vant. Ah, é sé in médikaman, sa ? Sé in kashé, sa, oui, sé in médikaman. Mé donk, ou shant, ou fé la piblisité pou bann médikaman la ? Non, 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 sa pa piblisité, sa la lontan, sa. Ah, sé in... La pi koméla. Ah, sa lontan. Ah, nou koné sa. Bann koméla i fini koné pa sa, sa. Koméla sé Féralgan. Boir Ganidan. Fo mi koup boukané. Voilà, donk, koup boukané an ti morso. Ou mèt dan lo kok. É la po banane vèr. Dakor. É mi fé revenir in ti pé lo boukané avèk lé zépis pou lé banane vèr. lo kok, mèt dirèkteman dedan. Dakor. Sa, ou mont aou. Mé bon. Alé, mé la, oui, bon. Kan banna va arèt shant in ti pé. Hein ? Kan banna va arèt shant in ti pé. Oui, la banna shant in pé. Lé bon, la. Shant in pé. Apré, ou talèr va shant in pé. Lé bon. Lé bon. Ouais. Sa fé revnir in pé boukané. Sa fé revnir lo boukané. Oui. Apré, mèt zoignon, lay, zinzanm, tomat. Bon, mé la, sa fé revnir lo boukané, alor. Ah, lé bon. Oh, banna la arèt la mizik, kosa nou fé la ? La, nou fé, antrinn revnir lo boukané avèk lay, zinzanm. Lay, zinzanm. La, mi sa pran zoignon. Zoignon. É zoignon louké. Oui. Zoignon louké. Mademoiselle, ne touche pas à cari, hein. Non, on regarde. Akoz ou toush pa dan karèm ? Non, parce qu'il faut pas toucher le cari quand Cari des autres. Non. Ah bon, c'est impoli. Laisse elle faire son cari. Ah bon, d'accord. Sa, sé pa in moiyin de dir ke mi lès lézot fé, mi fé pa, non ? Non, non, pas du tout. Pas du tout. Non, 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 non. Non, c'est vraiment la laisser faire son cari de A à Z. Faut pas mêler. Ah, faut pas mêler. Non. Mêle pas. Chantal, ou la di, fo pa mélé, hein. Mêle pas, moin, mêle pas, la, hein. Non, non. May pa, i mêl pa, hein. May pas, la. May pa, i mêl pa. Non. Hein ? Banna la pou gouté. La pou gouté. Ah, sa va. Mank, hein ? Zoignon, lay, zinzanm é lo boukané, hein. Tomat, voilà. Mèt in pé tomat dedan, la. In pé tomat dedan. Éséy bien lo zoignon. Banna i fé bonpé la mizik, zordi. Ah, non, lé bon, lé bon. Kan la komansé, i pi arèt sa. Ben. Ah, ou osi, on diré kan la komansé, i pi arèt aou. Sa, moin, zot dé la, an tou ka, hein. Gayar, sé gayar, sé gayar, sé vandredi. Sé bien. Mé pa tomat, in ti tomat, tomat, tomat. Ti tomat, eh, tomat solman sa, alor. Largé, largé. Largé. Alé. Eh, i mèt pa in ti pé piman dedan ? Si, sa va èt piman, sa kraz piman, la. I paré la pa marmay, soi, hein. Non, la pa marmay. Nou, lé gran moun, la, hein. Donk, lé bon, i pé mèt in ti pé piman, hein. I pé, i pé, i pé. I pé, hein. Lé otorizé. Oui. Ki kréol, i manz pa piman. Bah oui. Eh, mé, mésyé ni louké laba. Ah. Sa la arivé. Ma fin. La fin. Promié round, sa va la. Promié round, sé pasé. Promié round, sa va. Laba, pa ti pé. Lé bon. Alé, sa va la. Nou lé antrin rann tout son lo. Sé koi, sé lo kok, sa, alor ? Lo kok, i rann tout son lo, la. I rann tout son lo ? É apré, sé bien sèk. Oui. É apré, mèt boukané dedan avèk lo vin. Avèk lo vin. Oui. É ou mèt pi zépis, lay, non, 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 mèt pi, non. Ou fine mèt la. Fine mèt la. Lé bon, lé bon. Lé bon. Alé. Ou la vi, mi marsh avèk mon limièr zordi. Ah, d'accord. Donk, ou lé ékléré zordi. Ah oui, je suis dans la lumière. Ou la rien di spèktak, mé ou lé dan la limièr. Voilà. Na mèm dé zétoil ki briy otour de ou. Ah, ben, génial, alors. Sa, oui, mé lé pa gro, mé kan mèm dé zétoil, hein. Ouais, pli gro ke zétoil. Ou koné kosa i manz pa ? Oui. Non, non, mé sa di amoin in afèr la, hein. Ou sa zèr amoin parske la fé déplas aou dopi Saint-Paul laba pou ni manz la po banane. La po banane ? Oui. Bah, ékout, fo gouté. Fo gouté. Pétèt lé bon. Alon, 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 alon. Alon, alon, alon. Eh, sa fé kui la. Hein ? Eh, kosa sa fé èk sa la ? La, mé sa mèt dan, kosa ou fé èk vèr la ou la ? Non. De lo ? Non, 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 parske... Sé sir de lo ? Oui, oui, ah oui, oui, sé de lo. Lo, lo. Sa sé la po banane, hein ? La mi mèt la po banane dedan. Koko, ou la vi la po banane la, koman i lé ? Ranplas la viann. La po banane i ranplas la viann. Ranplas la viann. Non, la viann osi dedan. Ah bon ? Voilà, mèt dedan. La, sé in jann boukané avèk lay, zinzanm, zoignon, piman, piman, in ti pé tomat, in ti pé tomat, épi apré la po banane dedan. Voilà. Po banane bouyi avèk de lo, de sèl, hein. Voilà. Banane vèr, hein, présiz bien, banane vèr. Banane vèr, hein. Oui. Dakor. Ou mélanz bien konmsa. I fors in ti pé de fé. Sé déza kui, lo banane, hein ? Ouais, donk pa bezoin fé kui bien. Non, non, la, sé zis pou... É la, ou rajout in ti pé de lo, oubien ou lès konmsa, la ? Ah non, la, lé bon, la. La, lé bon, la, alor. La, sa i rédui in ti pé. Sèl, non, lé déza dan lo boukané. Boukané. Déza dan lo sèl, lo boukané. Boukané, ouais. Hein. Dakor. Sa i frot in ti pé konmsa. Frot in ti pé. Apré, normalman, lé bon, hein. É voilà. La, kosa ou fé ? Sa fé rougay dakatine. Non, rougay pistash, konm di René Paul. Pistash. Ah, bon. François, ou koné rougay dakatine, ou ? Domann in yab, in yab déor. François, koman i lé ? Mé korèk, korèk, korèk. François, mé ou la arivé kan mèm. Mé sété pou la bone koz. Ah, sété pou la bone koz. Sé pou la bone koz, vréman pou la bone koz. Ouais, ouais. La abouti ? La bone koz. Ke pa si lé abouti, mé si abouti, nou va soigné. Ah bon, parske kan i abouti, i fo anlèv lo pi dedan, sa mèm, bin, i fo fé pèt la krout. Bin, voilà. Bon, aswar, sé pa lo ka de fé pèt la krout. Bin. Se soir, nou néna donk in rougay, kosa ou la di amoin ? Rougay dakatine. In rougay dakatine. Mé avèk sitron dedan, i paré. Chantal la di konmsa, i fé in rougay. Non, mé déza, nou la, kan nou té marmay, kan té fé rougay dakatine la, nou té kour, nou. Akoz ? Parske la kaz té pran pistash. Hein. Donk, nou, sa la, navé touzour pistash pou séshé. In vré rougay dakatine, sé avèk pistash fré. Non, Chantal, atann amoin, hein. In vré rougay. Alon, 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 alon. Hein. Laba lé sérié la. La lé sérié la, hein. Sérié la. Chantal, konsèy tout sa tomat la. Non, sa pou fé rougay dakatine. Sa pou fé rougay dakatine ? Mèt zoignon, lay. Zoignon, lay. Sa mon fason amoin, sa, hein. Sé rougay dakatine dan marmit. Oui. Eh, parske néna rougay dakatine dan pilon osi, zot i koné. Oui, ah oui, rougay pistash. Rougay pistash, oui. Ah non, parske kan dan pilon la, anfin, dan pilon, dan kalou. Mi koné pa moin, hein, sé dan pilon oubien dan kalou ? Dan pilon, kalou. François, kan i fé rougay pistash dan pilon oubien dan kalou ? Non, lé oblizé ke sé dan lo pilon. Dan lo pilon. Parske, hein, kan ou rod in, ou sa shèrsh in pilon la, anfin, ou sa rod in afèr. Ou sa oir in tayèr de pilon ou in tayèr de kalou ? Ah, di amoin in kou, di amoin in kou. Donk lo pilon anba. Bin, ou sa rod in tayèr de pilon. Ah bon ? Lo kalou, sa rod bor d'mèr oubien dan fon la ravine. Ah, dakor. Non ? Ah oui, oui. Ou lé dakor avèk moin ? Moin dakor avèk ou. Eh, kan out loto dan la pant, é k'ou vé pa li désann, ou mèt in kal desou, non ? Ou pé mèt in kal desou, oui. Ouais, é lo kal la, hein, an indi, hein, i apèl kal, C A 2 L, konm kol an anglé. Sé konm granmèr kal, sa. Sé konm granmèr kal, hein. Konm granmèr kal. Hein, é lo kal, hein. Non, an fèt, ouais, lo problèm mé moun la di amoin, sé sa lé desou. É pilon, i vien di mo piloun, hein, an indi, ki vé dir celui qui est, qui tape dessus, quoi. Bin, dizon ke an malbar, nou va dir, é sé rami, ami é kolvi, mi koné. Ah bon ? Sé zafèr plat i fé roulé la. Sé sa, zot i pran in kalou konmsa, sa. Ah ouais, non, la pran, la pran, la pran. I roul. É pandan se tan, dan marmit, i kui. Alon oir dan marmit. Lo sekré dan la marmit. Lo sekré dan la marmit, hein. Lo marmit, bouj, bouj in pé, mé la, sa i kui, hein. La, sa i kui la, alor, hein. Oui, apré, mèt, la, sé koi la ? Lay ? Lay, zoignon, tomat. Sé tou. Apré, mèt dakatine. Ankor ? Talèr. Non, parske lo pistash, konm di, la dakatine, lé déza salé. Ah ouais, ouais. Mi sal apré. Mèt pa tro d'sèl. Ah. Sinon, nou èm pa tro d'sèl. Mé bon, alor, ouais. Épi lo sèl lé pa tro bon, sa. Non, non. Nou manz tro d'sèl a La Rényon, ah oui, tansion. É i fo 7 gram de sèl par pèrsone é par zour. Nou manz 35, nou, hein, 35 gram de sèl, hein. Julie i koné bien. Ah. É nou manz tro d'sèl. Nou manz tro d'sèl a La Rényon. Ouais, épi apré, nou fé dé ipèrtansion. Oui. Ouais, parske tro d'sèl, ou koné, lé pa bon pou la santé, hein. Non, i fé mont la tansion. Ouais, ouais. É ou lé plito salé ke sikré ? Plito sikré. Plito sikré ? Oui. Ah, ou lé salé, ou, hein ? Coco, ou lé koi, ou ? Moi, je suis sucrée. Sikré ? Sucrée. Hein, Coco, Coco. Alor, konmsa, ou lé an mod Black Panther, Just for the Night. Lès amoin rogardé la. Non. Lé pa an mod Black Panther aswar. Lé pa an mod Black Panther ? Lé dé bouk d'orèy lé idantik. Ah bon, lé pa an mod Black. Mé sé dan la kuizine avèk Lénaïs. Oui. Ou la pa vi, lé ékri an dsou, Coco an mod Panther, Just for the Night. Pa vré. Boukané avèk ? É la kosa ou mèt ? Boukané. Boukané, sa sé dan le kok, sa, in ? Sa, mi rousi pa sa, in. Mi mèt ali dedan konmsa. Eh, ou rousi pa, ou larg konmsa dedan konmsa, la. Apré, mi... Ou va koup ali tout suit konmsa. Non, non, atann. Donk, ou fé ali alé étoufé, ou la ? Non, oui, oui, atann, mi di, apré, mi... Lé étoufé, sa fé. La, éloign anou, nou, éloign anou. Koi ? On s'éloigne. Poukoi ou, la, non, sé parske kan i dékouv la marmit, lodèr kari, bien sir. Oui. Apré, mi mèt ali, mi ékraz in ti pé, mi ékraz in ti pé. Mi fé in ti pé dedan, mi mèt in ti pé dedan konmsa. Voilà, ou touy in ti pé, ou mélanz in ti pé. Voilà. In ? É la, ou pankor épis, ou la fine épisé, ou la ? Oui, oui. Tomat, ou pankor mèt ? Non, mé pa tomat dedan. Ah, mé pa tomat dedan, alor. Non, non. Mèt de vin. Mèt de vin talèr. É la, anfin, i mèt le vin ou de vin ? De vin. Do ? De vin. De vin. David Schmitt avèk nou osi se soir. David. Ah, di pi David Schmitt. Ah bon, di koman ? Dadi. Dadi, sé sa, voilà, Dadi avèk nou se soir. É Dadi, t'as un ti pé de vin ? Koi ? In ti pé de vin ? Ma pa konpri. Si mi mèt... Non, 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 non. Eh, Dadi. Ah, si mi mèt de vin ? Ouais, ben, li la pansé lézot, non ? In ti pé de vin ? Eh, non. Zamé ? Non. Non, non, li la pa pansé lézot. Mi éséy adapt amoin. Adapt aou, alor. Dakor. Eh, di amoin, David, anfin, Dadi, pardon, eskiz amoin. David, Dadi, moin osi. Out dernié klip la, sé koi sa ? Esplik amoin. Ben, amoin, mi esplik amoin, ou koné, in ? Ah, mi koné pi moin. Ah. Mi koné pi moin. In ? I fo rogard in pé talèr la, la. Ah, oui. Parl de koi, la ? Ben, i parl le son, dirèkteman. Sé pou sa mi domann aou si in ti pé de vin. In ti pé de vin, in ti pé... Non, mé sé koi se morso la ? Alor, i paré ke kan ou té an Frans, ou la ékri se morso la. Ouais. Exact. Sé mon promié morso, sa. Promié morso. Ouais, parske in kou, mi té asiz avèk in boug, li di, ouais, domoun le son, par isi, par laba, ou konpran, sorsèlri, La Rényon, nanana. É le soir, kan ma ariv la kaz, travay mon tèt, di kou, ma pri in stilo, ma ékri le morso. Ouais. Bah. La fé le son. Donk, apré, la fé le son, voilà. Sé pa in kozman kouyon pou domoun, sa ? Sèrtin pèrsone ? Non, pa viz pèrsone. Ah, pa forséman. Apré, le moun, si li lé vizé. Toute ressemblance à des personnes existant ou ayant existé ne serait que pure coïncidence. Oui, non, sé pure coïncidence, sé imazinasion dan mé pansé, koi. Ah, dakor, alor. Voilà, sé tou. Apré, si néna moun lé vizé, sé ke, voilà, le morso lé ékri pou li. Dakor. An tou ka, le morso lé vizib, an tou ka, sur Kanal Austral tou lé zour, in. Bah oui. Mèrsi bokou, Kanal Austral. Ok, alor. Mèrsi, David. Mi sa oir banna fé la kuizine, moin, alor. Bah oui, ah bah. Parske i paré sa mèt de vin dedan. De vin. Le devin. La, sa mèt dakatine dedan, alor ? Pat d'arashid. Pat d'arashid, é koman René Paul la di, pistas. Pistas. Julie, koman i di, pat d'arashid ? D'arashid. Hein ? Ben, pistas, pat d'arashid, peu importe. Cacahuète. Ah bon, dakor. Coco, koman i di, ou ? L'arachide. É kisa i di kakawèt ? Beurre de cacahuète. Cacahuète. Coco, é pistas, kisa i di ? Ben, nou tout nou di pistas osi. Non, atann, ma di aou in afèr, hein. Parske kakawèt, sé pou zorèy, pistas, sé pou kréol. Sé pa moin i di sa, sé Jean-Pierre Boyer i di sa, hein. Ouais, ouais, é David, Dadi, ou koné, hein, Jean-Pierre Boyer, hein. Ouais, Jean-Pierre, ouais. Gros bisous à Jean-Pierre. À bientôt, Jean-Pierre. Notre cher et tendre Jean-Pierre. Ah oui, Jean-Pierre. Nou yèm Jean-Pierre. Nou yèm aou, Jean-Pierre. C'est un super bonhomme. Super Jean-Pierre. Ouais. Ouais, pou avoir sorti in afèr konm kakawèt, sé pou zorèy, é pistas, sé pou kréol, forséman, Jean-Pierre, dans toute sa splendeur. Voilà. Allez, bisous, Jean-Pierre. La prochaine fois, la cuisine avec Jean-Pierre. D'accord. Jean-Pierre Boyer. Tu nous entends. Voilà. Et tu nous manques. Oui. Ok, voilà. É kosa ou rajout dedan ? Ah, non, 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 la mi di, é la ou tourn, tourn. É mèt in ti pé piman ladan. Apré, sa mèt piman apré. Apré, ou mèt piman apré, alor, hein ? Ben, la, sa i kui in ti pé. La, bèl ami, ou fé min, la, an marmit, mi di, tiens. Ouais. Parske ou néna le dakatine dan le pilon, é ou néna le dakatine dan le marmit. Dan le pilon, sé pistas. Dan la kok. Kakawèt. Ah, dakor. Dan le marmit, sé ? Dan le marmit, sé dakatine. Dakatine, dakor. Sé, oui, sé arashid, pat d'arashid. Ou la vi koman la lang kréol lé konpliké, Julie ? Ou voi sa, ou voi. Eh ben, amoin, les nuances de la langue créole, hein. Les nuances de la langue créole, hein. Sé dakatine, épi voilà. Hein, é na pa 50 shoz. Voilà. Kosa sa fé ? Bien, sa mèt dedan, parske oui, parske i gaspiy pa, hein. I gaspiy pa. Voilà. Sitron pou rougay dakatine ? Oui, sitron pou rougay dakatine. Kèl moman sa mèt sa, hein ? Linstan kan la fini. Kan la fini, ou mèt sa ? Voilà, mi ash ali fin konmsa. Pa tro gro, hein. Ouais. Parske moin, mi... É kosa, mésyé lo batèr, ou la fé, la ? Ah, moin bat, moin. La, ou la bat ? Hein ? Kraz piman ? Bin, piman, pa ti ramasé, ma krazé moin mèm. Hein, amoin pa ti ramas piman, hein. Amoin lé klèr, aou. Amoin lé klèr, aou. Amoin pa la pli, hein. Amoin lé klèr, aou. Hein, aou lé klèr, moin, sé vré. Hein, mé aou sé, koman la di, ou ramas piman la, la, hein. Oui. Ba, sa sé in boug i travay. É i èm la tèr, sa. Ah, ou koné alor ? I èm la tèr, ouais. Ah, dopi lontan, oui. Dopi lontan ? Bin. Hein. Kosa ou plant konmsa, ou, défoi, tazantan, hein ? Ba, mi plant pi, moin dan béton, plant koué ? Ah, ou dan béton. Dan la sité, gingn pi plant rien. Ah ouais, ouais, mé avan, té plant in pé ? Oui, plant in pé, mon granpèr, bin. Hein. Mon granpèr, avèk kann, avèk kann partou, la tèr, la tèr, ou i èm sa ? Bin la, la, i èm pi, tiens. I èm pi ? Non, pi. Ah, pi. Mé si lavé, té i èm. Té i èm. Ouais. Fo pi rien isi. Fo pi rien, gingn pi rien dedan. Gingn pi rien. Ouais. Sé bon. Talèr ou travay la tèr, lé aou, kan, a in moman doné, la tèr pi aou. Ah bon ? Bin. I ariv ziska fèr konmsa osi, alor. Ouais. Bin. La tèr lé azot. La tèr lé azot, alor. Ouais, la tèr. Mé bon, alor, bin bon, lès azot, alor. É, kosa i ariv ? Mèt de sèl dedan, in ti pé de sèl. Parske lé plat. Donk, gouté la, la, in ti pé. Non, mé lé plat. Lé plat. Bon, sa, avèk poiv, non, pa grav, sa. Pa grav. Non, pa grav. É piman, fine rajouté. Ah, poukoi, la ? Parske mésyé lo batèr, tann bat lo piman, hein. Piman, mèt dèrnié, sa, mèt an dèrnié. Dèrnié. Apré, kan i tourn. Parske piman, fo pa tro lé kui. Voilà. Piman, sitron, mèt an dèrnié. Dakor, ok. Apré, nou va gouté apré, hein. Parske si i mank, nou va rajouté apré. Lé bon, alor. Alé, bon ? Nou anlèv ali. Par tèr. Voilà. Ah, lo piman, donk, ou rajout apré kan lé pi si lo fé, alor ? Voilà. Ah, parske piman, an fèt, kan ou fé lé kui, hein. Ouais, ouais. Mèt la. I rod piman, Chantal i rod piman, la. Sé sa ? Oui. La, sé piman, la ? La, sé, bin, la piman. Voilà. Apré, mélanz. Ah, ouais. In bon ti kou piman, la, apré, hein ? Oui. Sé ali, sa relèv lo gou, hein. É la, ou na sitron a koté. Voilà. É la, sa rajout dé sitron dedan, hein. Koup bien. Moin la zamé vi, moin, ou gingn dakatine sitron. Sa, sé in invansion de ou mèm, sa, oubien ou la vi demoun fé ? Non, bin, mon granpèr, lontan, té fabrik in ti pé de tout, té fé in ti pé de tout, té éséy in ti pé de tout. Hein. É té fé in pé gato patat, té mélanz, mèt in pé sitron dedan. Ah bon ? Fé rougay dakatine. Gato patat osi, té mèt sitron dedan ? Oui, gato patat, mèt sitron dedan, gato maniok, mèt sitron dedan. Mé té in fan de sitron. Oui. É té i èm sa. É té i èm, sé konm lé zèn. I fé rougay dakatine avèk brinzèl dedan. Ah, ou fé rougay dakatine avèk brinzèl dedan ? Oui. Bin oui. É lé bon ? Konmsa. Ah bon, bin la proshèn foi, nou va éséyé osi, alor. Rougay dakatine avèk zavoka. Avèk zavoka dedan ? Oui. Lé bon osi ? I ranplas tomat. I ranplas tomat ? Oui. Ah, dakor. Donk, rougay dakatine, i mèt in bonpé zafèr dedan. Ah oui. Marié avèk tout le moun, li. Marié avèk tout le moun ? Ah bon. Nou anlèv in pé de grin. La. Voilà. Voilà, lé bon, lé paré. É la, lé pré. Voilà. Ouais, bon, alor. É la, lo banane, nou fé mèt in pé de vinégrèt dési, sé la. Ouais. In sitron, in ji de sitron, oubien... É apré, i fé in salad konmsa. Voilà, in salad konmsa. Manz konmsa. Sa, sé lantré. Sa i ranplas pomdetèr. Sa ki vé fé in piémontèz, é pran pomdetèr. Ouais. Pran banane vèr, si na banane vèr zot kaz. Lé bon. Oui. Ouais, ouais. Parske nou, nou lé pa tro dé manzèr de pomdetèr, nou, hein. Non, mé avèk banane. Nou lé plito dé manzèr de banane. Oui, voilà. Voilà. Alor, banane. Ou fine mèt de vin dedan ? Oui, ma fine mèt de vin dedan. Voilà, ma fine mèt de vin dedan. É la, ou lès kui. La, mi lès kui. É ou rajout pi rien dedan, la, tiens ? Non, non, non. La, sa i vien sèk mintnan. Lé kui déza, hein. Hein, lété kui dopi talèr, hein. Oui, é la, ou va mèt lo vin dedan, apré sa i fini. É ladan, na dé ti lardon, hein. In ti lardon. Anfin, in ti boukané. In boukané, boukané, boukané. La ranplas pa lo, hein, la ranplas pa boukané parske... Voilà, voici boukané dedan. Ah ouais, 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 ouais. Oui, hein, avèk, na la pat. Ouais. La, lé bien kui, hein. La, fo lès bien kui, la, bien kui, parske la, si ou kui tro, pétèt li va krazé, non ? Voilà, la, mi lès konmsa, toush pi, moin. Toush pi ali. La, sa i sèk in ti pé. Lé bon. Apré, talèr, nou rodone pou sekoué, sekoué, sekoué in pé. Fé sa kouyaz, kui. Ouais, sa kouyaz, ouais. Apré, lé bon, la, nou pas a tab in instan, la. Apré, fini, fini kui, tout fini kui, hein. Tout la fini kui, la, alor. Oui, ke la, la. Bin, lé bonèr, 9 èr. 9 èr ? Lé bonèr, sa, di. Ah oui, bonèr. Lé bon, avèk moin, bonèr, ouais. Ah ouais. Tu fais quoi, là, Hervé ? La vinaigrette. Tu fais la vinaigrette ? Bah oui. Ah bon ? Comme à Zorèy. Comme à Zorèy. Ma foi, je sais pas si ça va être bon. Et ça, c'est pour les bananes, alors ? Oui, la vinaigrette pour les bananes. Voilà. Banane verte à la vinaigrette. Voilà. Seul problème, c'est qu'il manque de la moutarde. Il manque de la moutarde ? Bah oui, dans une vinaigrette, on met de la moutarde. Moi, je crois que j'ai de la moutarde là-bas, dans le frigo, là-bas. Sa gardé ? Ah ben, j'ai... Allez, gardé un coup, là. Je connais pas. On va voir. Et pour une fois que je fais quelque chose. Aujourd'hui, Hervé en cuisine. Et Hervé fait la vinaigrette. On m'a demandé, tu as une vinaigrette ? Je dis, bah, je vais en faire une. Puis après, ma foi, si ça plaît, ça plaît pas. Moutarde de Dijon en plus, t'as vu ça ? C'est la vraie, c'est la vraie, ça. C'est la vraie moutarde de Dijon, oui. Voilà. Voilà. La vinaigrette d'Hervé. Apré osi, mi mèt in ti pé la-dsi osi, fé dékorasion, mèt in ti pé zoignon vèr. Parske ou koné, banane, in ti koulèr, ou koné, lé blan, mi mèt in ti pé vèrdir pou dir ousa ke... Non, j'aime pas les gens qui mettent, j'ai vu des gens, ils mettent de l'eau dans leur vinaigrette. Ah non, ah bon, là, c'est interdit. C'est interdit, c'est un massacre, ça. Ah bon, faut pas, jamais. Ah, plus jamais, jamais, jamais. Et donc, qu'est-ce que tu as mis dans la vinaigrette, là ? Dis-moi. De l'huile. Oui. Normalement, tu mets 3 cuillères d'huile, 1 cuillère de vinaigre. Oui. Du sel, du poivre et de la moutarde. Des oignons aussi. Et des oignons. Voilà. Voilà. C'est tout ? C'est tout. Mais c'est pas compliqué. Mais non. Mais pourquoi il y a des gens qui savent pas le faire ? Ah, ça. Parce qu'ils ont pas appris. Ben voilà. Parce qu'ils regardent pas Kanal Austral. C'est ça le problème. Voilà. Là, ils ont, là, ceux qui ont regardé Kanal Austral, maintenant, ils savent faire une vinaigrette. Une vinaigrette, voilà. Mais après, la vinaigrette, on peut l'arranger un petit peu à sa façon. On peut rajouter des petits trucs, oui, oui, oui. De l'ail, par exemple, un petit peu aussi. Ah, jamais de l'ail là-dedans. Ah, toi, non. Ah, non. Jamais. Non. Eh, moi, je La queue d'oignon, tu peux mettre. Hein ? Un petit peu de persil. Un peu de persil. Ouais. Ah, d'accord. Eh, ou la pran out marmit, ou la ? Oui, mèt la, omoin, gard in ti pé. Sé bon, la fini, la, alor ? Ben, fini. Sa, sé banane la po. Ouais. Banane avèk boukané. Ouais. Sa, sé salad banane, de banane. Ouais. On gagne la katine avec citron. Voilà. Voilà. Et puis là, il reste un peu de coq. Il reste que le coq. Apré, lé bon. Apré, lé bon. Ah, fé atansion, fé atansion, lo kok i kok pa shomin laba. Ah oui, mé la banane va suiv dèrièr. Ah bon, banane va suiv dèrièr, alor. Alor, koman i lé ? Ah, mon gou, lé bon. Lé bon, la. Lé bon. Si lé bon, lé bon. Ah ben moi, il faut que ça soit fort, sinon c'est pas la peine. Ah ouais, ben, ah, bon le Réunionnais, il aime bien le piment. Ouais. Donc, normalement, il doit aimer. D'accord, ouais. Ok. Sa arivé, sa arivé, lo gars i dans in pé. Hein ? Lo gars i dans in pé. Ah ben, dansé i ouv lapéti, voyons. Ah, d'accord, alors. Voilà. Ouais, ouais, ouais. On met un petit peu d'oignon vert sur le, sur le coq, là, hein. Le coq, civet de coq, ouais, boucané. Ou la pa mèt tomat dedan, hein ? Non, non, pa mèt tomat. Ou la pa mèt safran osi, hein ? Non, safran, non. Eh, i mèt pa tomat, fé pa lasasin osi, ouais ? Non, i gingn pa lasasin. Ou la vi, li la pa mèt safran, li la mèt tomat dedan. Ah, oui. Ma copine. Oui, ta copine. On va lui demander. Alors, ma chérie, comment c'est ? C'est joli, ça a l'air bon. Et ça donne, ça a envie de manger, ça donne envie de manger. Ah, voilà. Ouais, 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 ben, bon, ben, nou va alé manzé, hein. Apré le shan, apré le shan. Là, le shan, i rouv lapéti. Ah bon ? Lé bon, alor. Ok. Hein. Alé, ben, le rougay lé in ti pé fré, mé pa grav. Non, pa grav, i manz fré, sa. Lé bon, i manz fré, sa, hein. Lé bon, mé nou pas a tab, hein. Avèk, dan in zasièt an fèy de banane. Ou la vi sa ? Zasièt an fèy de banane. Sa, sé mon, je suis Kanal Austral, ki m'a trouvé. Hein, la di, ma la manzé. Ben. La di festin la kominion, la shèn, sé pa festin la kominion, sé festin Kanal Austral, Piment TV. Voilà. Oui. Mé bon, ben, hein. Bon, Dadi, vien sèrv aou. Mon vant i kri dopi gran matin. Out vant i kri dopi gran matin, ben, alé, on va se servir, d'accord ? Alé, alé, alé. Amoin, la, sé pa moin, amoin, apré, moin. Amoin, Christine, sé pa moin apré. Voilà, ah ouais, apré. Mé ouais, vi Julie, alé tout de suite devan, hein. Ah, ben, sé bon, li la fé. Maman, lé zen. Ah, té, parske, ben. Ah, sa va ou pa ? Ouais, pé alé. La po banane, fig. Voilà, la po banane. La po banane. La po banane. Banane. Sé pa kosa i va doné kom gou. Moin, gout, moin, tout de suite, on dirait quand même. Sé mortèl, sa, pa la po, sa. Ah ouais. Sé pa po banane, sa. Bin, mi di aou, maté la, ma la vi. Apré la, mi rovien. Hein. Ah, i dos. I dos ? Eh ben, comme quoi que tout est bon dans la banane. Zèt pa rien. Zèt pa rien. Hein ? Bon, François, la fé dé plan sa, ou pou la po banane ? Mais c'est très bien, la peau banane. C'est sûrement très bien, la peau banane. Sûrement très bien. On va voir dans un instant. On va voir dans un instant, il paraît qu'il est bon. Mais sûrement, il doit être bon. Ouais, ouais. Je veux dire, bah, mé na poin lontan nou koné sa isi kan mèm. Ouais. Non ? Momon la antandi parl la manz la po banane avèk bann Komorien. Dans le canal de Mozambique. Voilà, sé avèk bann Komorien, bann zafèr konmsa, kan ni isi. Ouais. Mé avan, an tou ka, moin, La Chaloupe, nou la zamé manz la po banane. Parèy, i manz pa sa. Ah, nou koné pa sa. I koné pa sa. Nou koné pa. Ah. Mé bon, tout le monde peut évoluer, hein. Tout le monde peut évoluer. Alors, comment tu as trouvé ? Ben, elle est très bon. Comme la faim. Manger, elle est très bon. Hein ? Oui, son truc de banane, il est excellent. Excellent. Hein ? Vous l'avez jamais mangé ? Non. Et alors ? Très bon. Vous referez ou bien vous ferez pas ? Ouais, moin, mi reféré. Vous referez ? Ouais. D'accord, alors ? À ma façon, et mi pans ke, ben... C'est pas très compliqué. Non. Hein ? Peut-être que madame à côté ou là, elle trouve ça bien aussi, mais dis-moi comme ça, la dernière fois, il te connaît déjà. Alors ? Il te connaît déjà ? Oui, on a vu une émission à l'île Maurice. Ben, oui, c'est vrai, moi, j'ai fait une émission à l'île Maurice avec la peau banane, mais t'es différent. T'es pas pareil, là, t'es pas la banane verte. Oui. Hein ? Et là, cette fois-ci, comme ça, là, le bon, le mieux. Oui, le goût, lé bon. Le goût, lé bon. Sa, té Maurice, ou la vi dan la télé, ou la pa gingn gouté. Non. É sé vré, ou la pa gingn gouté. Oui. Ah, oui. D'accord, alors, voilà. Ok, alors. Ben, écoute, ou d'min lé bon, la, t'es soulagé ? In pé, machin, la, ah, parske banna la donn aou in roulèr pou roul dési dopi talèr la. Ou koné in moun i fé manz amoin. Ou koné in moun i fé manz aou ? Ah, la, mi gingn pi tenir, la, mé tron. Eh, ou koné in moun i fé manz ali. Ben oui. Ben, lé bon, la, ok. Ben, ou manz pa, ou manz pa. Mi sava, mi manz, moin, la, mé, ah, mé mi sava osi, moin, la, alor. Ah. Eh, mi lès azot, mi sava, moin. Ah, oui. Eh, mèrsi bien, Chantal, mèrsi bokou. Eh, de rien, hein ? François, Coco, tout le monde, Dadi, Madame Dadi. Nou retrouv la proshèn foi, alor. Hein ? Semèn proshèn, nou rat pa. Konm i di an kréol, i shap pa. Semèn proshèn. Bon appétit. Alé, nou retrouv. À bientôt. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.